Breaking news from the Tamzage, BJP ki inner constituency ki ticket. Education Minister Thokhre Basantana Fangkre ma'am. Online Manipur YouTube channel swing bir pa ma'am pum nang puam kana taram nuksari han madam na maroi pa pawam update Tamzage. Kuki-Zo community ki oina Lok Sabha election da candidate oina bagi nomination file toudanba Indigenous Tribal Leaders Forum ITLF na advisory notice thokhre ma'am. Adugo mathangi update asna kangla pawdu gi lekhachage phamnara minara lebak asigi biamna lengak pathap ki setnarol makhad miamna sahi manga gi mikhal general election pangthoktuna khanba mihut singna lengak lon gi thawgai panghanbagi thawdang sinnaduna lagli lebak asi miam gi mihuna angakpa democracy chatpa lamdamni malem gi lebak singi manungda Indian democracy chatpa khwaidagi sawba lebak ni haina singthanari adubu democracy chatpa miam gi mihutna lengak lon gi thawgai pangba matamda miam gi ihul khangdaba magi aningba pamba tawbada maning tambadagi lengak amasung miam ani gi marakta afaba mari thamba ngamdabadagi miamna ama lengak na amada maning tamnabadagi democracy gi wahanthok lana satnale masimakti miam gi lebak thibani democracy chatpa lebak hai miam na khan belengak pasing na miam gi mathakta leiba makhoina tawthorakpa asoi bana tragana aranba thabuk thorom singi matang da pen da bagi kholaw na tragana khungsing sangsin be yaroi aikhoina tawba thabuk sing da irapan pi be yaroi haibasin democracy gi machatni haiba tarabadi madu democracy gi maikhum uppa dictatorship na tragana plutocracy ni haini miam na lawnai miam na khan belengak loising gi miam gi yai fana bu hona bagi ming da miam gi lanthum i suptuna masagi imung manung madi mata khangna chanaba amadi misang sanga leiba miyoi sing yai fana bu hona ba haibasi plutocracy gi masat oibadagi lengak adu favoritism nepotism oidun miam gi mayukta leiba lengak ni haini lawi lengak pasing na miam gi ihun khangba ngamdaba senja thumja sataba puksil singdaba sensitive amasung transparent leitrabadi lengak adu miam gi pangal sakti lana sidina duna lengak adu makhoi kharka ki senta lambi business sathabani haibada haiman bathokloi thawong asmak lebak asigi lengak lun gi thawai pangba politicians singna satharabra haibagi miam gi singna bu hang leitabana te political party gi lusing basingna mikhal matamda makhoina thadokpa mirep sing mikhalda mai pakna bu hotna bagi amata ngairaba pambai oina sel amasung mapangal money and muscle power sidina duna mihut oiriba sing bu miam ni yaba sing bu politician amadi lusing bo oina lawnari makoi sing aduna phambal lanna firan faiduna phambal gi tangbal da phamkiba mikuptagi miam gi aning ba pambagi mayukta leiruktuna leibak kangkhung saina hanbadagi miam na masibu minara natragana phamnara haibagi wahang leiriba asigi paukhum karana su piba ngamloi masigi paukhum di isa da hangjaraga paukhum piga dabani miam na mikhal matam da mirep oina na ba thoglakhiba miyoi sing adu kadai phawo maribak maramdam amadi miam bu thamoi sengna nungsiba gamba misakno makoi gi mapampu gi horok pam lisa sajat kamdau rakhi khangbaga loina na mirep adu gi lamsak amadi kadai degi yam laba senfam matau karamna tha thaba ngamlibano mahake mikhal thengnaningbagi ihul karigino haibna singba sing mamutana tigatuna khangwa mathau tai miyambu sena leiraga mihut oigani natragna thaujan gi thoklakpa sinbanda langban gi khoyi teiba fajarabo hoi wata sing longnum langda miyambu pangthanduna miyam gi lusingba sanaba hotnaribra haibna singba adu khangdana adugumba miyoi sing adu mihut oina khanduna manasagi mamal yamlaba haksinaba tarbadi lamhui losing puba singna makhoi gi kokthak ta awaba saithengi polam sing sawgalakibani haibadu khangba ngamdabasi leibaktibani miyam gi mihut lengak pasingna miyam bu asumba maikai dilamjing bagi iroina sabkat bagi maikai da khumang sausinna ba hona bagi hamutta makhoina khurau thangduna makhoi kharka ki putkai langai nongma gi senba hengalakpa aduga miyamna nongma gi lairaba talakhiba sidagi nanthokna ba hona bada miyam gi hak khangbaga loinana mikhal matamda mihut khan bahaiba mathau tai loinana mihut sing aduna miyam gi mayukta leirakpa mikap aduda phamdagi lauthokpa ngambagi hak lei haibadu khanghanba matam yaure miyamna khanba mihutna lengak lon gi thawgai pangbada miyam gi mayukta leiraklabadi miyamna khankiba mihut sing adu lauthokpa ngambagi thamna pangal leiraklaba matamda ta sengba luchingba puthokpa ngamgani